Oh, que no, papá. ¿Cómo están? Con mis manos te voy a hacer Let me be in my screen. Con mis manos te voy a saludar. You can see my screen. Con mis manos te voy a saludar. Hola, hola, ¿cómo estás? Con mis manos te voy a saludar. Te voy a saludar. Hola. Hola, hola. Con mis manos te voy a saludar. Hola, hola, ¿cómo estás? Con mis manos te voy a saludar. Okay. Now let me start with the presentation. So today we are going to learn names of the animals in Spanish. Let me know if you can see the presentation, please. You can see it? Okay, can you turn your volume up a little bit, please? Por favor, súbele el volumen a su audio. Muchas gracias. Bueno, como ya te había mencionado, vamos a ver los animales. Vamos a aprender los nombres de los animales en español. Here we go. Los animales. Los animales. Objetivos, identificar los nombres de animales en español. Escribir y pronunciar los nombres de animales en español. Comencemos con las mascotas. El perro. Muy bien. Súbele el volumen a tu audio, por favor. Mom, those eyes look scary. Okay, repite conmigo, el perro. El perro. Muy bien. Ahora, el gato. Mira el gato. El pez. El pez. El conejo. El conejo.
Muy bien. La serpiente. Muy bien. El hámster. La tortuga. Súbele un poquito a tu volumen, por favor, Faz. I can barely hear you, Faz. You can't hear me. Okay, that's much better. I can hear you now. Muchas gracias. Ahora, digamos, la larga tija. La larga tija. Larga tija. Muy bien. El loro. El loro. Muy bien. Ahora vamos con lo que son los animales de la granja. El caballo. El caballo. La oveja. La oveja. La vaca. La vaca. La cabra. Cabra. La gallina. La gallina. Muy bien. El pato. El pato. El pavo. El pavo. Muy bien. El cerdo. El cerdo. Y ahora vamos con los animales del mar. El delfín. El delfín. Muy bien. La ballena. La ballena. Muy bien. El tiburón. El tiburón. El tiburón. El tiburón. Muy bien. La foca. La foca. El pulpo. El pulpo. La mantarraya. La mantarraya. Muy bien. ¿Alguna vez has visto uno de estos animales, la mantarraya? Have you ever seen one of these animals, the stingray? No, ma'am. Okay. There's a place in the Cayman Islands where you can go and you can see like a lot of stingrays. La estrella de mar. La estrella de mar. Ahora continuemos con los animales del zoológico. La jirafa. La jirafa. Muy bien. El elefante. El elefante. El flamenco. El flamenco. El gorila. Gorila. El gorila. Gorila. El mono. El mono. El rinoceronte. El rinoceronte. El rinoceronte. Rinoceronte. Muy bien. El hipopótamo. El hipopótamo. El canguro. El canguro.
El león. El león. El tigre. El tigre. El jaguar. El jaguar. El jaguar. El leopardo. El leopardo. El lobo. El lobo. El avestruz. El avestruz. La cebra. La cebra. El cocodrilo. El cocodrilo. El lagarto. El lagarto. Y la iguana. La iguana. Muy bien. Ahora vamos a ver un video en YouTube. Hola, hola, hola. Let me see the video. Me dices por favor si puedes ver el video. ¿Puedes ver el video? Yes. ¿Sí puedes ver el video? Yes, ma'am. Muy bien. Hormiga. Hormiga. Mariposa. Mariposa. Vaca. Vaca. Ciervo. Ciervo. Elefante. Elefante. Sí, ese es un elefante. Rana. Rana. Jirafa. Jirafa. Muy bien, sí, esa es la jirafa. Pablo. Pablo. Caballo. Insecto. Insecto. Chacal. Chacal. Canguro.
León. León. El mono. Mono. No, señora. La put. La loro. El loro. Codorniz. Codorniz. Conejo. Eco. Serpiente. Serpiente. Muy bien. Tigre. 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 Unicornio. Unicornio. Buitre. Buitre. Ballena. Bahía. X-ray titra. Tetra. Yak. Quebra. Zebra. Uno ves más. Hormiga. Hormiga. Mariposa. Vaca. Vaca. Ciervo. Ciervo. Elefante. Elefante. Rana. Jirafa. Caballo. Caballo. Insecto. Insecto. Chacarra. Chacarra.
León. León. Mormon. La culpo. Culpo. La loro. Codorniz. Codorniz. Conejo. Conejo. Serpiente. Serpiente. Tigre. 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 Unicornio. Buitre. Buitre. Ballena. Ballena. X-ray tetra. X-ray tetra. Ya. Ya. Pebre. Muy bien. Ahora vamos a jugar un juego. Okay.
Muy bien. Muy buen trabajo. Ok, no contestaste tres. Este es el león. ¿Paz? Yes. Hay tres preguntas que no contestaste. Este, la respuesta de esta pregunta es león. El león. El león. Y la respuesta de esta pregunta es oso. Los osos. ¿Y qué animal es este?
manos. ¿No te acordaste qué animal es este? ¿Paz? Yes, ma'am. You didn't remember what animal is this one? No, ma'am. I got confused in the first word. Okay. Ese es el mono. Okay. Bueno, sigamos. ¿Tienes mascotas, Faz? ¿Tienes mascotas? I'm asking if you have pets. No, I don't need help. I understand. You don't have pets? No, no. Oh. Okay, quiero que por favor escribas una oración de un animal que te gusta, una historia. Creo que es... escribir. Escribir una pequeña historia de un animal que has tenido como mascota o un animal que te gusta. Quiero que por favor hagas ejercicio. Historia. ¿Entendiste, Faz? Faz, ¿entendiste? ¿Entendiste el ejercicio que quiero que hagas? ¿Entendiste, Faz? I don't know what you're saying. Okay, I read in the chat the exercise that I want you to do. I want you to write a short story about an animal that you like or an animal that you had as a pet. You said you don't have none at the moment, but if you did have one, I want you to write a story about that pet or a pet that you an animal that you like. Okay. Okay. En español.
Recuérdese que tiene que ser en español. ¿Entendiste el ejercicio? Yes, mom. Oh, you had a few birds. That's very nice. What type of birds? Oh, un loro. Muy bonito. ¿Sabes que mi nombre, Alondra, my name Alondra, is the name of a bird?
What did you say, Faz? Remember, you have to write the story. Tienes que escribir una historia. Tienes que escribir una historia de tus mascotas o de un animal que te gusta. This bird looks amazing. Mom, I found the bird you're named out of. What did you say first? I saw the bird that you're named out of. Look. This is a lark. Alondra means lark in Spanish. Yes, that is correct. This looks so nice. What can we do now?